Чӑваш Ен аталанӑвӗн ятарлӑ программине йышӑннӑранпа ҫулталӑк ытла иртрӗ. Ҫак тапхӑрта республика экономикинче те, халӑх пурнӑҫӗнче те улшӑнусем чылай пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӗске вӑхӑтра курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарнине ҫирӗплетрӗ. Ҫакна ҫӗршыв ертӳлӗхӗ те, тӗрлӗ шайри экспертсем те палӑртаҫҫӗ. Чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ хаклав вара, паллах, республикӑра пурӑнакан, ӗҫлекен ҫынсен сӑмахӗ. Ӗҫ, шалу, пурӑнмалли кӗтес, сывлӑх. Кашни ҫынна чӑн малтан ҫаксем кирлӗ. Тепӗр тесен ҫакӑ мар-и вара чи пысӑк пуянлӑх. Иртнӗ ҫулта ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗ унчченхинчен самай пысӑкрах пулчӗ. Укҫа-тенкӗпе те, ытти енӗпе те. Чӑваш Ен аталанӑвӗн ятарлӑ программи шултра пӗрлешӳсене кӑна мар, вӑтам тата пӗчӗк бизнеса пысӑк ҫул уҫса пачӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫлакансене, услам тума хӑнӑхса пыракансене ҫӑмӑллатнӑ кредитсем пани ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума нумай ҫыннӑн кулленхи ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшать. Пӗтӗмӗшле вара асӑннӑ программӑра 5 енӗпе 20-е яхӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Унта инвестици проекчӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех халӑх хуҫалӑхне ӑста кадрсемпе тивӗҫтерессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Палӑртни еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине ҫулсерен хакласа пӗтӗмлетеҫҫӗ. 2 уйӑх каялла Мускавра Федераци Канашӗн ларӑвӗнче ятарлӑ программӑпа ӗҫлекен регионсен рейтингне пӗлтерчӗҫ. Экономика комитечӗн пуҫлӑхӗ Андрей Кутепов Чӑваш Ен пӗрремӗш вырӑнта пулнине каларӗ. Республикӑна килекен хушма нухрата тухӑҫлӑ усӑ курнипе палӑрса тӑратпӑр эпир. Программӑпа килӗшӳллӗн паракан укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсем тума каять. Сӑмахран, промышленноҫпа ял хуҫалӑх паркӗсем йӗркелеме. Пӗр ҫулталӑкра ҫӗршыв тата республика шайӗнче 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ инвестици хывса 2000 ҫурра яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Уйрӑмах Канашри проект пӗлтерӗшлӗ. Хула экономикине аталантарма 700 миллион тенкӗ хывнӑ. Кӑҫал Канашри индустри паркӗ тата тӑхӑр пӗрлешӳпе пуянланнӑ. 140 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ унта. Часах тата 500-е яхӑн пулмалла. Канашра пурӑнакансем кӑна мар, аякри ҫынсем те туртӑнма пуҫланӑ халӗ унталла. Регион аталанӑвӗн ятарлӑ программи районсен экономикине те ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Патӑрьел, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсене хӑвӑрт аталантарма вӗсенче агропарксем йӗркелени пулӑшмалла. Аталану программипе килӗшӳллӗн 2024-мӗш ҫулччен Чӑваш Ене ҫӗршыв хыснинчен 5 миллиард тенкӗ килмелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пулӑшакан агентство ертӳҫи Татьяна Макаркина асӑннӑ программа пархатарне хакланӑ май иртнӗ тапхӑрта 200 ытла услам ӗҫне укҫан тӗрев панине калать. Пулӑшупа усӑ куракансем халӗ тӗнче шайне те тухма пултарнӑ. Калӑпӑр, энерги пӗрлешӳ кӑларакан продукцие, ал ӗҫӗ тумалли перчеткесене Раҫҫейри вуншар регионта тата ҫавӑн пекех Европӑри ҫӗршывсенче, Америкӑра туянаҫҫӗ. Чикӗ леш енне тухни вара Чӑваш Енӗн инвестици илӗртӳлӗхне самай ӳстерме пулӑшать. Тата темиҫе шут-хисеп асӑнса хӑварар. Иртнӗ ҫулта республикӑра промышленность аталанӑвӗ 3% ӳснӗ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Аталану программине пурнӑҫа кӗртме ҫавӑн пекех строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх, ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, культура, спорт министерствисем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Программӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси. Палӑртнине чӑнлӑха кӗртсен экономикӑра тата халӑх пурнӑҫӗнче ырӑ улшӑнусем чылай пулӗҫ. Ӗҫ укҫи хӑпармалла, чухӑнсен йышӗ чакмалла, ҫынсен ӗмӗтне пурнӑҫлама майсем ытларах та ытларах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.